Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonsoir, chers auditeurs. D'abord, je souhaite à tout le monde ici présent un bon dimanche, un dimanche dans le Seigneur. Et egbea mle be maƒo nuƒo so taxe d'habitation ke nyi taxe yeye ɖe ko bo le dzasɔ va Togo. Ye ne mi ƒo nuƒo so taxe d'habitation ŋutia, mi la va ƒo nuƒo so ministre Aziagble kudo ebe Toyota ke be ple à 57 millions de francs CFA. Ye ne mi ƒo nuƒo so ewa ŋuti vɔa, mi la va ƒo nuƒo so les habitudes de la maison kudo la libération des deux personnes ko gardé mi de réseaux sociaux dzi pendant 2 semaines. Ye mi le se wa be aller retour o ye mi va se fifi bena nene wo tati wa nu ke mi la te kpla le nya wa me o. Tutugbã mi la tɔe dzi kudo taxe d'habitation. Taxe d'habitation a enyi ga ɖe ke gouvernement wo dana ɖo axɔe ƒleƒle dzi eto vo na taxe foncier. Taxe foncier no le dza ƒle anyigba ye wo le dza wɔ anyigba be xɔma wa ye wotuna taxe foncier. Taxe d'habitation a ele du sugbɔ me, surtout edu kɔnkumewo mea wozãna taxe d'habitation. Taxe d'habitation aleke be wɔna dɔ ɖo? D'abord a gouvernement enana valeur ɖe anyi axɔe ɖe kpekpe ye gouvernement la te gblɔ be deux chambres salon ba axɔea ela nyi 50 000 le Togo keke. Fifia ne gouvernement na e valeur wa axɔea, localité ke me axɔea ŋutɔ lea, maire ke le localité mea alo ame ko le kplɔ localité wa ŋutɔ gba trɔ nana valeur ɖe axɔe wɔn la te gblɔ be ne gouvernement le gblɔ be axɔe wɔn be valeur a 50 000 francs kpo be nyia yewoa yewo gbɔa le yewo be localité mea axɔe wɔn be valeur a 100 000 be nyi. Donc wobuna valeur a yewo kpɔna pourcentage ɖe wola te gblɔ be ne axɔea nyi 50 000 la, valeur cadastrale egɔme be taxe ke gouvernement la ɖe le 50 000 la dia ete nyi 2%, ete nyi 8%, edzuɖo mia eyina kaka 30%, e dépend ɖe ke ye amewo ɖuna ga le edua me ɖo. Taxe d'habitation le dzuɖo mia woyɔnɛ be taxe de logement. Ne nyi taxe d'habitation ya, propriétaire woe tuna fia, ame ke tɔe nye axɔea ye la tu taxe d'habitation va. Ne va nyi taxe de logement, ame ke le axɔea mea ye la nɔ tu taxe ta. Donc ame sia ame wɔnɛ ɖo ɖeke be la trɔ asi so eŋuti ɖo ye be la dɔn ebe communauté dzi ebe la dɔn ebe dua dzi. Fifia taxe d'habitation valeur ame eve mi gblɔ wa tutugbã valeur ke edu ke me ye axɔea lea na nene ba axɔe ke ŋgbɔe communauté ke me ye axɔea lea, communauté atsã la na valeur ye ba axɔe. Nu ke ŋuti wowɔna taxe d'habitation vevetɔe wa, wowɔna taxe d'habitation parce que ega wa permettre nana d'abord fiɔha la sɔ wɔ assainissement, nu ke mi yɔna be assainissement, egbelɔlɔ, wola dzra mɔwo ɖo, wola do courant kawo va kɔwo me ye communauté wo mea. Nu ke be wɔna na communauté wo, e permettre nana communauté wo be woasɔ ma nɔnɔme ɖewo sɔ do edua me. Par exemple a n'o sɔ eduko kɔnkumea, communauté wo zãna taxe d'habitation wa sɔ gblɔna be kɔ ya mea gatɔ kpoe la te nɔ kɔ ya me. O la kpɔ axɔe ɖe la nyi deux chambres salon même lolo me le kɔ ɖe me voa localité wa ŋutɔ gouvernement la be wo be deux chambres salon douche WC cuisine wa 50 000 ye. Donc valeur que gouvernement ya nɛ wa, le valeur wa mea gouvernement le bi taxe d'habitation de 2% alo 3%, mais localité ke me ye axɔea lea, localité wa me tɔ la te gblɔ be yewoa yewo be kɔ mea gatɔ kpo yewo le di. Donc a 50 000 francs que gouvernement le na yewoa yewo trɔ le na 100 000 francs de plus axɔea. Donc axɔea trɔ va nene wɔ 150 000 enye be valeur le localité wa me. Donc ame ke le ɖu plus de 300 000, ame ke le ɖu plus de 400 000 la ela te haya deux chambres salon douche WC cuisine le funu. Donc akɔa me no yia o la kpɔ be ame ɖewo ko le wɔ dɔ ɖewo, ame ɖewo ko ɖo niveau ɖewo wo kpoe nɔna kɔa me. Edu gãgãwoa nene zãna ga ɖo mo taxe d'habitation kudo taxe de logement wowɔnɛ ɖo ɖe bena le kɔ ɖo mea ame ɖewo kpo la kpɔ le kɔa me, o la trɔ yi kɔ bu me wa o la trɔ kpɔ ame buwo le kɔa me. Donc wosɔ wɔna nene tsã be nu. Evegɔa taxe d'habitation e permettre na be ɖe ko. Woa construire sukuluwo, sukulu eh ye wosɔ wɔnɛ. Ela na be edu ekɔ ke me ye ame ɖe le tu enua 250 000 francs na chambre salon a, eya be sukula la nyɔ wu ekɔ ke me ye ame ɖe le tu 50 000 na chambre salon. Le edu ke me wokɔ ŋkume lea, nene wozãna taxe d'habitation wa. Taxe d'habitation a, enu nyuie ɖe be nyi le du gãgãwo me. Wosɔnɛ sɔ wɔna nu sugbɔ. Ela na bena ne wova haya xɔ le afi ɖe ye xɔa xɔti na woa, sukulu kekem wola trɔ do woa, sukuluawo nyɔ. O magba hiã be asɔ viwò ɖe kpekpe sɔ do privé o. Suku ɖewo le ŋutɔ tsã wonyana kpɔkpɔ kaka enyɔna kpɔkpɔ wu privé parce que taxe d'habitation ke ye parents ke woƒle axɔe le funu ke wohaya xɔ le funua wole tua e permettre nana localité a nye be dua ŋutɔ localité a communauté a be ba tu sukulu adodoewo e permettre na tsã be communauté a ba ɖo sécurité edu ɖewo mea sécurité be nya sẽŋu police le va police ŋutɔ wɔna dɔ ke be la wɔ donc e permettre nana communauté wa tsã woɖona sécurité privée woɖona police wo la se be e no yi du akɔ ya mea police ke le funu esẽna tame ŋutɔ no lé wo zi ɖeka nu ko la kudo wa efiɔ bena edua me ŋutɔ be localité a malgré be fiɔha na wo police a wa ŋutɔ wogba kpe nu viɖewo viɖewo police wa ne police wa ba nɔ dur extrêmement dur ne wo nɔna kɔa me ne wo lé wo kpɔ la xɔ tike alo la lé wo wola be yeafui o akpɔ be nu kɔ va le wɔ le kɔa me ma. Fifia le Togoa, míabiɔ se be taxe d'habitation a, ne wobiɔ Togoviwo fifi be míatu taxe d'habitation alo taxe de logement ela dɔn mía dzi ma. D'abord le Togoa, woxɔna taxewo mi miana fi ke gato. Kotɔ péage a dia directeur sugbɔ ko nyi responsable na péage a, wo détourner péage be gawo kpata. E péage la taxe be nyi ko le tua om le do mɔ adodo ɖe kpekpe mi le kpɔ om le do mɔ kudo canalisation donc ami la gblɔ be le Togoa no xɔ taxe be gawoa om sɔ le wɔ dɔ ɖe kpekpe o. Taxe ke gba xɔna le Togo mi gba nya nu ko sɔna gasɔ wɔnɔ. Ne mi sɔ par exemple enua taxe kewo mi tuna foncier mi tuna dza ple anyigba wola ba wɔ xɔma na anyigba lo awɔ xɔma na anyigba fifia ne wɔ xɔma na anyigba ove wò dza ve wɔ xɔma na anyigba ko ƒlea wola tu valeur cadastrale wola ƒoe ɖo dzi nɔ nisɔ wo ɖiɖi vi ɖe nisɔ va année passée va ya wo ɖiɖi valeur enua taxe na nua wola nɔ valeur cadastrale vɔ be 8% kpo le xɔ anyi alo 6% kpo le xɔ pour permettre be ame ko ɖo anyigba woawɔ xɔma na woabe anyigba vɔa mi nya fi ke ga wa le to ɖe puisque gbasagbasa be nya sẽŋu le Togo egbe no ƒle anyigba no mu ku kɔkɔ ɖe dzi zi ɖeka o alo ŋutɔ chantier dzi zi ɖeka ame ɖe kpe la va wola trɔ sɔe sa na ame bu enuwo kpo le dzɔ le Togo anyigba be nya mea amewo perdre woabe vie gbãgbãgbãgbã ena be ne amewo le duta ŋutɔ tsɛ gbe wole di be woaƒle anyigba wovɔ̃na donc ne nene taxe foncière a womte sɔ le wɔ ŋɖe kpekpe wa nu ke le to na mi fifi bena ne mi le tu taxe enua sur le logement alo taxe d'habitation gouvernement le dza zã ga wa asɔ tu sukulu asɔ voirie ado voirie adodoewo na mi ne o ɖe gbe kɔngbea même jour la va kɔkɔ gbea alo la nɔ kɔkɔ gbea ŋutɔ tsã deux fois dans la semaine ou bien wola do e canalisation na emɔ mu nyi taxe d'habitation sɔ do na mɔ yɔ lo voa ne gakpɔtɔ aɖe wola te sɔe sɔ wɔ adzra mɔ ɖoa alo asɔ dɔn zo va kɔ keme wo nyi kɔ didi me ke ezo hiã nukɔ le dza sɔ gasɔ wɔ est ce que nene be ga la gba va nyi si ɖe ke wo détourner péage be gawo mi la gba va na nyi nya se kpa be ame ɖe lɔ milliard wo le compte me ke nyi taxe d'habitation be ga tutugbe wa evegɔa le Togoa ɖe ke mi xaya na xɔ ɖo ɖe ke mi ple na axɔe ɖo ɖe ke mi tu na axɔe ɖo aɖe ɖe ke mi le dza nɔ wɔ la nɔ wɔ taxe d'habitation parce que ken gbɔ ye o la wɔ taxe d'habitation o ɖo la enregistrer axɔewo keke anyi alo taxe de logement o ɖo la enregistrer axɔe anya be kɔ ya mea axɔe 100 ye le axɔe 200 ye le axɔe 200 ya mea ame ya tɔe nye axɔea ɖeke be ɖu ne ya ɖeke be la te ŋu ya vɔ le Togoa enuwo le enua nyatɔ mi nye enuwo le kpokpokpo ame ɖe la tso axɔ le fi ame ɖe la tu ɖo ŋgbo dome nɛ enua womu kpɔ dzɔ mɔwo wokpɔ dzɔ enua location gaɖe mo la nɔ ku ŋutɔ tsã kaka kpɔ wòla va kpɔ ame ɖe la tso axɔ ɖo mɔ be dzi wòla va xa kɔna ɖe ko le dza wɔ taxe ɖo ne be va nyi taxe de logement le Togoa ame ɖeka le fifi la nɔ ɖu SMIG le Togoa 35 000 ye voa une chambre anyi 10 000 déjà fifia ne SMIG anyi 35 000 ye chambre anyi ne SMIG anyi 35 000 ye chambre ɖeka anyi 10 000 aɖe ɖeke gouvernement le dza wɔe ɖo pourcentage ne be dza nɔ ɖe le eme kaka ela va kpɔtɔ na. Amewo ya amewo la gba te va ɖo emɔ ayi dɔ me a vivre le eme o. Parce que woɖo la nya une chambre ame nene le chambre me. Donc e chambre nene le amea ba xɔ me. Egɔme be facteur sugbɔ le wosɔ na valeur cadastrale. Facteur sugbɔ le wosɔ na taxe d'habitation ku taxe de logement. Voa le Togoa mi kpɔ ɖo calcul na nɔ parce que déjà taxe foncière anyigba be taxe nye nu ke le plus facile wu. Donc o ma na anyigba no va se atu taxe ya ne. Chaque année o la nɔ tu taxe ya ɖe anyigba dzi va mi te le gérer nene tɔ aɖe. Mi la te va gérer taxe d'habitation ke ya kpẽ wu ke ya le plus compliqué o. Edu si France wo nenea wo ŋgba le wo le di be woatati le taxe d'habitation ŋuti ne woaso focus ɖo taxe foncier wo dzi parce que taxe d'habitation a enu ko sɔe sɔ wɔa wokpɔe vɔ nene be nyi ne wa ne mi le wɔ ŋɖe kaka nu ke mi le dia le yovo dia nene ne yovo le wɔ ŋɖe kaka no kpɔ nu ke be wo le di kpɔa wotana ti le ŋuti nene le yovo dia péage wo nɔ mɔ dzi vɔa ke yovo akpɔ be ah yewɔ péage kaka ega ke le dia ye kpɔe kpɔa wogbana péage a péage ma gba nɔ mɔa ŋuti o wola gba do mɔ yeye bu ye wola gba wɔ péage ɖo edzi vɔa comme nene be numu nɔna Togo ko gbe do péage ɖo mɔa dzia ele dza nɔ funu kakakakakaka no kpɔ emɔa be gãtɔ tsã péage la gba va nɔ funu aɖe taxe d'habitation aɖe mi dza nɔ tui kakakaka sɔ ya alo mi la tui kaka ne ɖo temps ɖe kpoa ele dza nɔ te o. Déjà le Afrika miantɔ etuna xoe o la xlɔ ye o la tu axɔe comparativement na e edukowo ɖo taxe d'habitation enyi be ɖe ko gaɖo moa banque woe ple na anyigba wotuna axɔe wo la va se nɔ ye o la nɔ tu viɖe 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 fifia ne nya nye ŋutɔ ŋu ple anyigba ye mu su axɔe nye ɖo dzia magava tu taxe d'habitation na ame ke o. C'est ça la question. Magava tu taxe d'habitation na ame ke o. Donc a taxe d'habitation be nya wa woakpɔe gbɔ nyuie ɖe est ce que taxe d'habitation wa ele dza kpe ɖo togoviwo ŋutia ɖe ko le dza wɔe ɖo alo egbadza nyi système ɖe woagba lɔ ga le togoviwo si ne woagba sɔ wɔ kasuada parce que Togo be gɔ kpata kasuada me be va tina. Ee evegɔe mi le gblɔ be míaƒo nuƒo so ministre Aziable kudo be 57 millions a enya ke mi le gblɔe wa Togo be gɔ keke ma kasuada me be nɔna. Ena be ministre Aziable tsã ke nyi ministre yeye ministre vi ke ŋkpɔ mɔnu dze doa ŋuti oa esɔ 57 millions 57 millions wa ŋutɔ tsã mu nyi bena ega be nyi ye le e, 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 adzua si o adzua ve do 57 mi, e, 100 millions de 57 millions le me sɔ ple ʋu na ministre yeya alors que eʋu le si vɔ voiture de fonction le si le Togoa nene kpo zãna Togo be gɛ wa. Togo be ga kasuada kposɔ wɔna donc aɖe ne mi va le tu taxe d'habitation afifia ɖe est ce que ga la yi na localité wa wola sɔ gasɔ do mairie wo wola dzra nyaba si xɔ ɖo wola dzra e sapeur pompier ɖo wola dzra enua voirie be service o service ko va kɔkɔ na me même wola te de ga le me akpe ɖo kɔndziwo dzi ŋutɔ tsã fa atu suku la dodoa. Parce que Togo be ga kasuada be nyi na ministre wa de 57 millions les sociétés de ke le do problème et gam les sociétés ŋuti o wole gblɔ ŋutɔ tsɔ be société wa ela te kankan ke wola tati le Togo viwo ŋuti wo ma gba kpɔ dɔ ministre blibo le de 57 millions sɔ le ple ʋu aɖe ne mi gba va le tu taxe yeye yawo aɖe ɖe ko le dza ŋuɖokpo dza gba sɔ gasɔ kasuada taxe d'habitation be susu aɖe ŋuɖokpo gba dza gblẽ nu le Togo viwo ŋutia axɔ ga asɔ do caisse me vɔa egawo le dza servir na dzo abe dzradzra ɖo wa. Fifia ministre Aziablea ke be de 57 millions be sɔ ple ʋua mu gêné o. Ye touché amewo amewo be ɖo la gêné be ye le Togo kudo adɔ ke to esilelia me problème kpata ke dzoa le ɖoa eya nyi ministre blibo e de 57 millions a eɖo la touché. Voa mu wɔ ŋɖe kpekpe ne nu ke ŋuti o parce que gouvernement ke le kplɔ mía edɔ ke gouvernement wɔna xoxoxoe wa mi ɖo ŋku be ministre ame ke ɖu ministre fifia premier ministre fifi toa ke be ke nyi ministre va le ya ewɔ projet wo kpatakpata amewo da pa le dua me be e détourné gawo wo mu wɔ ŋɖe kpekpe nɛ o ye enu ke ŋutɔe nyi habitude de la maison wa ŋutɔ gblɔ be habitude de la maison enu ke ŋutɔe nye enu gã ke ye wowɔ détournement gã ke ye wowɔa mu nyi ministre Aziable be 57 millions ke be sɔ ple ʋua nyi détournement gã ke dzɔ mu nyi enua ee adzakliwo be nu ko wa enyi détournement gã ke ye wowɔ ɖe détournement gã ke nɔ Togoa enyi détournement ke mía kpata mi kpɔ nya afi ke ga wa to mi mía ga ke ye o mi mía afi ke ga wa to. Nene ye esi be problème esi lele ne dzidza ɖe ke si le na mi le Togoa, problème wa va na anyi fifia edidi. Problème na anyi didi ɖe ke ye en 2017, en 2017 a, président ke ŋutɔ be le kplɔ dzoa, eyi sommet ɖe ke be yi sommet a, wobia le sommet a bena ɖe nu ke be le wɔ na ebe dzo, ebe na ɖe ke si le lia amewo le dzoa me ɖoa, be fifia be programme Banque mondiale be programme ɖe le kpe ɖo yewo ŋuti be yewo le dza tu enua. Programme Banque mondiale be programme la permettre na ye be ele dza wɔ bassin d'assainissement, ele dza wɔ canalisation, ele dza do gɔta na emɔwo ne edzidza edzimagba le Togoviwo. Président ye gblɔ nene vɔa mía kpata mínya be Banque mondiale a ŋunana ga o. Banque mondiale a ɖe mu nyi tɔ ku nɔ ye no ye gbɔ be ɖo problème a, ela ɖe 100 000, 200 000 asɔ do ga nɔ. Chaque fois que Banque mondiale le ɖe ga toa, ega dodo ye o la trɔ va tu ne kudo intérêt. Ye nene président blibo gblɔ be ye xɔ ga le Banque mondiale be asɔ do e canalisation na dzɔ be ne si le Togoviwoa, problème wa magadzɔ ko be si la ɖo ahome na mi kaka mi la nɔ obligé mi la to la be di afi ke mi la mlɔa be problème wa ya ŋgbadza nɔ Togo ko. Voa depuis a ke be gblɔ nyawoa, esi gbalele mi kpɔ canalisation ɖe kpekpe o woku dowo le afiwo ne dzidza esi ne eme. Voa wonye nu ke be gblɔe o, egblɔ bena ele dza wɔ bassin d'assainissement. Bassin d'assainissement nene mi le kpɔ le Togo. Donc nenyi président blibo va xɔ ga le Banque mondiale, eŋutɔe va xɔe o, me ke va xɔe o, míagblɔ be gblɔ be yexɔ ga le Banque mondiale be yeaku bassin d'assainissement, yexɔ ga le Banque mondiale bena yeawɔ canalisation na mi, ye ya mu te wɔe o. Mi mia nene be xɔ mi mia afi ke ga to ye mi va le gbɔn enua ministre aziable be 57 millions be nya. Habitude de la maison ye enu ko wɔna le aƒea me etsã kple ye edoa ye wɔe le Togo du ya mea, ministre détourné ee eke miɔ ma ministre détourné moustiquaire imprégné ko sɔ ɖo ɖa be woasɔ kpe ɖo ɖeviwo ŋuti ne palu ŋgba lé ɖeviwoa. Ministre détourné, ministre détourné kaka ministre détourné craie craie ko la sɔ gblɔ ɖo tableau asɔ fiɔ nu wɔamenɔvi ɖe tsɔ le kɔƒe mea. Ministre détourné nene be nua egbea mi le gblɔ be ministre aziablea esɔ 57 millions eple hu au moins mi la te xɔ hua le si ehua ɖe mi la te xɔe atrɔ sɔ yi si fa o abiɔ nya be 57 millions vɔ be ko détourné moustiquaire imprégné ya ɖe fiɔ le o. Ame ko détourné craie ɖe, ame ko détourné kaka o détourné enua nya a 500 milliards, adzakli ko détourné 500 milliards voa o le circuler le lɔa me nyuie ɖe. O wɔ odi ŋutɔ tsã le gblɔ be ega bu voa mi ɖo rapport ɖe kpekpe kaka ne egbe wa ɖe fi ke mi le dza wɔ la récupérer ga wɔn. Donc enua le fiɔ be c'est les habitudes de la maison nene enua nɔ ne wa ne o tsɔ va ava fi. Eŋuti wole créer taso hame hame, eŋuti wole créer no hame hame be míawo wɔamenɔviwo míanɔ fɔ míanɔ dzɔ ga ɖo ɖa. Ne mi dzɔ ga ɖo ɖa, woawo la sɔ wɔ kasi woada, parce que mía ŋutɔ tsã mi nya be gawoa mu le permettre be woatu eduɔ egawo mu le na be wole tu sukulu ye o, wo mu le tu kɔndzi o. Ministre blibo va to na mi be yewo xɔ ga be yewoatu kɔndzi na mi mía ne no xɔ voa wote gblɔ be yewo le dza tu ya kaka wɔ première pierre. Après première pierre a, mi kpɔ kɔndzi o kaka kpɔ va be bena yewo inauguré pia enua enu ɖe industriel le pia mu na lãmesẽ me mi la nɔ ye mi la wɔ dɔa, lãmesẽ me mi la nɔ la wɔ dɔe. Fifia wo tu kɔndzi ke me mi la nɔ lãmesẽ me o, wova dzra morgue ɖo vɔ be yewo tu pia na mi. Nye mía ɖe ke mi le dza wɔ ɖe mi dza nɔ dzo le morgue be nɔ wɔ dɔa ya kafla lo ame ke ŋgba ame ke trɔ ŋgbo dome mu wɔna dɔ. Donc nye mía fifi bena mi dza nɔ dzo le morgue be nɔ wɔ dɔ ye o le o susu ke le woasi o. Enua kpata le fiɔ mi be wole kplɔ Togo le malgérance, mal gouvernance gã ɖe me. Ye mu wɔ vidéo ye mu décrit déjà ɖe ke ye wowɔna Togo be ga ɖo, ɖe ke wowɔna tamia ɖo ee enua ɖe ke wozãna Togo be ga ɖo, surfacturation ɖe ke ye directeur de société wo détourné ga. Mi ɖo vidéo sugbɔ so ŋuti, nye magba ve ŋuti o. Voa nene wole kplɔ míabe dua wa edukɔ le kplɔ nenia ɖe edua la te va yi ta kaka dumeviwo la kpɔ nu ɖe le dua mea ye ŋutia Togoviwo le 20. Le 22 février 2020 mi da akɔ na Docteur Messan Gbewome Kɔdzo be ne ɖu président na mi ne ba xlẽ nubu va miaba gbe me ye mi gba ŋlɔ be bena akɔ wa ke mi da miawoe de miawoe la réclamer miabe victoire. Ne edu ke me mi le tu taxe foncier voa womte le so anyigbɔ na mi o. O la na anyi kaka wo la trɔ sɔ anyigba ko ple atrɔ sɔ sa na ame bua nene be du me wo be miava tu taxe de logement mi kan ɖe dzi be ga wa le dza permettre be ŋɖe la nyɔ le dua mea. Edu ke me président blibo ve xɔ ga va be ewɔ dɔa vɔ mu wɔ dɔa mi kan ɖe dzi be dua enu ɖe le gbadza nyɔ le dua mea. Edu ke me ame détourné 1 milliard de dollars, même l'Amérique no to na ame ɖe be détourné 1 milliard de dollars esugbɔ. Voa womu lé nene be amewo do prison, womu wɔ ŋɖe kpekpe na nene be amewoa, mi kan ɖo edzi miatɔ be Togo be dua, edu wa le dza yi ŋkɔa, edu ke le dza yi ŋkɔ ye wa, nene wokplɔna du sɔna du yina ŋkɔe wa. Etɔngua, enya ke magblɔ tɔngua enyi enua ɖeke mi gblɔ ɖe ma enua affaire ke le mia kpata da ɖe en éveil mi soa. Pendant 2 semaines à mia kpata mi ke nɔ concentré ɖo affaire de ame ame eve ɖewo ŋuti be woƒo nu ƒo baɖa so CET be kɔ be nene wole trafiquer CET be nuwoe wa be ame ɖewo ɖo compteur voa womtuna fɛn ke woɖo la tu o. Voa wo enyawo vivi na mi, enyawo dzɔ dzi na mi, mais à la fin womva lé nene be amewo tu o. Ye mi gba nya be c'est les habitudes de la maison qui veut dire be ne wogbe le RPT unir mea, o la te fifi, o la te ɖadze, o la te bla amewo, womawɔ ŋɖe kpekpe na o. C'est une histoire d'impunité. Ye yovo gblɔna be impunité, womle punir e ŋua ŋutɔ le woa nɔnɔmea, wom punir na woa nɔnɔwo. Míawo amenɔviwo kpo sɔna asɔ do prison le masɔmasɔ ɖe kpekpe me, womu wɔ ŋɖe kpekpe tsɔ vɔa, o la lé o asɔ sɔ do prison. Donc pendant 2 semaines mi se nene be amewo be nya, nene be amewo ƒo nu ƒo na mi vɔa womgblɔ nya ɖe kpekpe ke la kpe ɖo Togoviwo ŋuti o. Egbe amewo le gblɔm be yewogu yewo be mega, yewogu yewo be temps so suivre histoire ɖe ke dénouement ɖe kpekpe mu le me egɔme be le histoire wa me fia mi mia fɛn ne le nya le kpɔa eti vim nene Togo keme mi le wa nene le zã dua wa nene le zã nya be gawo wa nene le zã Togo be ressources wa société wo nana anyi wo va buna ee wo la na anyi kaka wo la wɔ projet ɖe projet la va ti mɔ dzi enu sia nu ke le dua mea ti mɔ dzi dugu egbea edie gba le dza gba le ɖi amewo nuɖuɖu le xɔti le dua me edu ke wobe wole kplɔa ye wa wokplɔna du nenia même ne wole kplɔ elã wa ele Biblia me be ne wola kplɔ elã wa wola kplɔ lãwo sɔ yi afi ke esi lie wɔe. Psaume 27 ale Psaume 21 le gblɔm be ɖe ko wola kplɔ sur les verts pâturages pour que wola kpɔ esi nunuku nuɖuɖu míawo le kplɔ mi tsã nuɖuɖu ŋgba li o esi tsã xɔti wokplɔna ame nenea ne même womle kplɔ lãwo nene o vɔ dzo le kplɔ míawo nenea ɖe ɖeke o dignité kɔ gba le na míawo dumeviwo egbe o. Eŋutia míawo nɔvi Togoviwo, mía nɔvi Togotɔ, miaɖo ŋku be le 22 février 2020 mi voté na docteur Agbeyome Messan Kɔdzo ye nene ba me mi sɔ be ba nyi président ne ba kplɔ Togo be dua mi voté na ame kewo le kplɔ mi egbe o. Ne nyawo nyawo mi voté na wa womate nɔ kplɔ mi si ɖe ke wole kplɔ mi nene o. Womate nɔ kplɔ mi ke nuɖuɖu mu li o, esi mu li o, ezo tsã problème ye, ŋɖe kpekpe le Togo be dua me trɔ zu problème, ayi kɔndzi tsã problème ye o. Ye ne míasɔ clôturer míabe live a, be mía profiter míaɖo ŋku mía nɔvi prisonnier politique wo, ame sia ame ke yi prison parce que ƒo nu ƒo e exprimer bena ɖe nu ke le dzɔ le dua mea mu nyɔ ye gbe nene be amea le prison a, mi be míaɖo ŋkuwo ne mi le afi ɖe kpekpea miasɔsɔ do miabe gbedodoɖa me parce que wo voté se et en 2018 abe woɖo la tati les prisonniers politiques ŋuti voa kaka ne gbe amewo le prison sans jugement ye wole ku ne miaɖo ŋku nene be prisonniers politiques wo le miabe prière wo me. Merci et bonne soirée. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire.